Қазақстан президенті істерін басқару медициналық орталығының бір топ дәрігері тәжірибе алмасу үшін Біріккен Араб Әмірліктерінде жүр. Қазақстандық мамандар Дубай мен Абу-Даби қалаларындағы бірқатар үздік денсаулық ошақтарын аралап, ондағы дәрігерлермен өзара тиімді байланыс орнату мәселелерін талқылады. Бұдан бөлек медициналық мекемелерде отандық мамандар үшін экскурсиялар ұйымдастырылды. Біз Израиль, Оңтүстік Корея, Европа елдерімен тығыз байланыс орнаттық. Бізге ақыш стандарттарына сай медицина қажет. Америка бізден алыс болғандықтан Дубайдың емдеу әдістерін меңгеруді ұйғардық. Өйткені мұндағы медицинада америкалық технологияларды қолданады.